Thansa Tipra Mothani bwkhaktwi Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaima salno rwgwi Bubagra bai dagijakma bai Khowai hangkorni Goyamphang rwngnokni rwngswrwngnairokno chamung tei swijaknai swilai tei swikongrok bagwikha MDC Ganesh Debbarma tei ex MLA Chandra Joy Rupini. Abono karwi nangkuknai adongrokbo manjagwikha o salo. Choyawi nai tongdi Nokbar News ni mangpli. Borok bai mai chalai di, tiffin chalai di, boi, khata, kolom, bag tag baglai di, hinwi chwngno dagijak. Hwnkhe agi khe chwng sudu cake tag ralainai, bason tason rwlai di, mas mangso chalaio, taklai onno rokom khai di hinwi nai. Abo 100% ya phano 80% palaijagwi tongo. Pen abo just Bubagrani, jemon prize khela. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Bubagra. Happy birthday to you. Jotono cake chao. Ani bwsa khoroksa executive engineer kha PWD, bo M.Tech Delhi IIT ni, railway chakri mama se, Bhubaneswar posting khe jaga hamya ba wngkhanya. 6 to 8, 6 to 10, na 1 to 4. Pradyut কিশোর মাণিক্য, তোমরা জানো সবাই, আমরা সবাই জানি, ত্রিপুরা রাজ্যের একজন EM চন্দ্রোদয় রূপিণী সহ আরও অন্যান্য উপলক্ষে শিক্ষার সম্প্রসারণে তাদের এই করবে এবং আমাদের মাননীয় মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর মাণিক্য বাহাদুর ওনার Gana o mankha oro kaisa chini Goyamphang High School na? High School o manwi chwng norokno hothat khai chwng uansukha, orono chwng arrange khainai. Chini oro school chuti jehetu riya koba, orono chwrairokno chwng kisa Maharaj ni birthday ni upolokhe norokno kaisa chwng khusi khlaiwi norokno khata naknai. Ang sino chakri ni bagwi phai, ang khe ano bwsano riniya. আমি এলে আমার কাছে এলে চাকরি লাগে, সবাই অ্যাপ্লিকেশন করে, প্রেয়ার করে, কিন্তু আমি হইলে আমার নিজেই দিতে পারে না। Kok bujikha? Aboni bagwi nongno ang sao challenge, life no challenge ma khlai, kosto ma khainai. Phiyaba ang nongno sao, norok tabuk sak jora, tabuk sak jora drugs use khaiya, ulo bo ta khaidi, drugs ni khoti. Waisa drugs wngkha hwnkhe, waisa drugs bwtwi nakha, chwrai khonai tongya na. Ani birthday ya, norok borok jotoni Teachers Day, 5 tarik September to, 5 tarik September o nok Teachers Day khaina nichoi. E hai khainai palai. Thik Bubagra bo, je bini achaima sal tini salno thansani marini sal, orthat oikko, ekota oikkoni day, dibos ni palai di hinwi chwngno dagi kha. Ebo saka, chwng jehetu puila bosor ba kisa oprostut, jaga jaga bishes khe interior school o thangwi nai, borok bai mai chalai di, tiffin chalai di, boi, khata, kolom, bag tag baglai di, hinwi chwngno dagijak. Hwnkhe agi khe chwng sudu cake tag ralainai, bason tason rwlai di, je mas mangso chalaio, taklai onno rokom khai di hinwi nai, abo 100% ya phano 80% palaijagwi tongo. Pen abo just Bubagrani, Jemon prize, khela rwini prize wngkha khe abo dam ya phano ang aswk soto soto borok thani je ang prize mamani obo kom kok ya. Khe abo sakha onek lok ang hai bara khe sakha ang age khel khelwar ang national meet khaijak ang kabaddi, tarpore athletics, two event charta tong nok sai man saimaya, shot put, discus, javelin, hammer, o charta event ani. Age ang biyam tiyam khaio, tamo khe boyos wngkha khaiya phano ang. Sir, tini tamni bagwi norok khata kolom baknani ma phaikha bo rwngnogo phaikha bo? Hambai, tini chini yang RS Para, bisini area o kaisa oro high school tongo, Goyamphang High School. O school o chwng target khaikha je tini jotono saimano tini je tini hai salo chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma chini hai khe 186 number raja. Bini saklaimungni bisingtwi chwng tini oro bo saklaikha taklai je o je bini birthday khaiwi thansa wngmani sal hwnwi bo saklaimani bisingtwi chwng je prottekta school o hai khe prottekta kwrwi rok nogo thangwi je mansak norok chubachu khaidi hwnma bagwino chwng tini oro Khowai area ni je Duski area o chaisa oro Goyamphang je high school o chwng tini oro pori tongnai oro chwrairokno chwng o school o je pori tongnai joto je chwrairok mansukno chwng oro khata bai tei kolom baglai. Omo hai khe chwng oro simi kubun jaga o chwng omo hai program khai phikha. Phiyaba obono chini uansukmani je oro chwng je mano abo chwng kunu gwnangwi bakmaya. Muitu khainani bagwi je manmani obo kaisa khela dula thang kaisa gift manma hai, prize manma hai, sokat manma hai se. Token. Token kaisa manma hai se. Oboni bagwino chwng Maharaj ni birthday ni upolokhe no chwng tini o school o phaiwi chwng tini oro khata tei kolom bak phai. Hambai. Hambai. Tamo wngna target? Ha? Teacher. Porina bai kaham khe teacher. Next fire. Tamo target nini? Nurse. Hambai sir hindi. Hambai. Hambai. Ta lachidi da. Lachinai hwnkhe pora maya. ছেলেটারে একটু বুঝাই দেন, ছেলে ক্লাস 10-এর। Tamni drugs ta sar do. Ha? Ulo phano buine. O parani, o parani, parani oni. এটা বুঝা, এটা বুঝা। Drugs sak lagi. Bipod. Ar kagoj sudi tasa tasa. Babiya, o, babiya kuriya kaj, kuriya bhabibo na. Thank you. Tamo Lakshmi, Lakshmi, soyong maisar na. Ani bai khoroksa Lakshmi. Amar je oi je doctor je. Amo. Hey. Oi amar. Ani khoroksa. Ang khe pori do. Robina ba, Robina Tendon. Ang khe pori do. Khoroksa no ne? Bumung joma? Krishna. নাম কি? কানি গাছ, হ্যাঁ? কদম গাছ। সোনালী দেববর্মা। কোন ক্লাসে পড়ো?